Díochait a d'uirmhile, conas atá tú a chara. Tá an fór an seo, agus tá na dahanna go hálín. Tá na duilleoga ag titim. Tá cúpla pumpkin ag na doirse. Agus tá scetamíní gach duine I dtaobh oíche hauna. Fólamíomis cúpla na úsáideach don am seo gen bhliain. Wath leat seachlóid he. Ba wath lum. Níor wath lum. Cá bhfuil ma bhlancéad. Las an tine. Las an chuinneal. Sní an pumpkin. Cuir an radathóir. Cuir sios an kittel. Briske nó cáca. Wath leat scanán a eicáil. Scanán uafáis nó scanán granver. Bharlum. Tá sé in am bheith I do chola. Tá hiige ag na danmhairgí, agus tá lagum ag na sualainnig. Ag cruthú compórd, sásteachta, agus cothraíochta in ár saol I ri na míana doracha. Cad a dhéanaan na hÉireannig? Is seans jazz é. Tú hain a thoprú an tolag le leabhar ma. Dul amach ag siúl tríd na duilleoga briske. nó scailt sin fianna a dhéanamh le cairde sa bhaile. Cad iad na rudaí is fearr leat a dhéanamh I ri an óir. Tá dúshláán dhearafóir siúl Instagram @IrishWithMolly. Gach lá tugam ceacht beag rud éigin practicúil. Agus tá dúshláán do Ghaeilge a úsáid. Sa tlí seo, úsáid I, tig I, buinteatnamh astí. Grá mór. Molly.